Skangther wo chini bo Smai TV YouTube channel bai krungphlai tongnai joto mma mpha takhu mkhu ha no phaiyong no khakchangmo ni chubai yaphai ou. Sir, no tini tamo naharmung no tui press meet khlainani nang? Joto, puila joto no hambai, no phaimani bagwi. Chwng tini oro press meet nuhmani karon wngkha, miya o chini je Solenta Gas Agency ni kisa koyekjon beneficiary rok, borok gas maya hinwi road blockage khaikha do. Hingkhe o road blockage khai tini o kok kakha je borok gas maya hinwi. Hingkhe o je gas maya ni twiwi tangwi borok maya wngkha. Omoni bagwi kisa sanani bagwi ang norokno nuhurkha. Hingkhe actually karon hingkha hingkhe beneficiary tongo romdi 3000. Hingkhe to kaisa truck gari phaikha hingkhe 324 ta, 343 ta tabuk na. 342 cylinder phaio kaisa truck gari o. Hingkha hingkhe chwng ri mankha hingkhe 3000 ni bisingo 342 borokno chwng ri manai. Hingkhe tei bad baki borok hingkha hingkhe borok maya wng thango. Taisa next, taisa load phaikha hingkha hingkhe aphuru chwng taisa rio ta. Rotation wise o chwng rio. Kintu miya o hingkha hingkhe chini godown o gas kwrwi tangwi hingkha hingkhe omoni swkangni dino gari kaisa hapmani 342 chwng already deliver khai paikha. Omo je Ujala connection, free gas connection chwng ri tongo. Hingkhe o gas connection chwng ri paikha 342, bad baki consumer tongkho, chini beneficiary tongkho, borok phaikha chini oro, phaimani pore hingkha hingkhe gas kwrwini bagwi chwng borokno ri maliya. Hingkhe omoni bagwi thangwi borok kisa kok satini rogo wngkha, bujiya rok wngkha na, omoni bagwi thangwi borok miya o road blockage khaio ta. O jaga road blockage khaio? Obo Solenta bazar o. Hingkhe tei swngmung khe lukurokni swngmung to bo. Borok prai somoi phaikha hingkhe gas maya hinwi abo khe lukurokni. Obo hingkha hingkhe onek somoi o naidi, chwngbo chini oro phaikha hingkhe chwng kunu dino back khaiya. Tangwi hingkha hingkhe chini thani jototuk tongo. Je tongmani omo hingkhe tongphuru hingkhe chwng ri rohor do. Hingkhe borok hoito chwng bai kok rok saya na ba phone bai contact khe phaiya. Direct phaikha hingkha hingkhe o gas kwrwi phuru hingkhe malang yang thango ta. Hingkhe karon gas to sob somoi tongya bwle. Ani o jaga o, ani Solenta Gas Agency o motamoti 10,000 consumer tongo tabuk. Hingkhe 10,000 consumer no ang rinani hingkhe ang 10,000 no to ek loge ri maya. Abo rotation wise o ma rio. Karon gari bo ani ek loge o tin charta habya. Kaisa, kaisa, kaisa habo bwle. Dino waisa kaisa, hingkhe taisa ani gari sokpai o Agartala ni do. Agartala o chini bottling plant. Hingkhe Agartala ni chwng jodi mankha hingkhe, borok phaite phaite no jodi ang phungo jodi load mankha hingkhe phai sokpai ani oro sarigo horo. Hingkhe horo to rinani sombhob ya. Porer dino rikha hingkhe no, o je 10,000 customer ni bisingo 342 jon se manai. Bad baki maya wng thango hingkhe omoni bai kisa bejal wngo ta. Omo to sob somoi choli no tongnai obo to. Sir, miya ni je jwngjal achaimani Pradhan Mantri Ujjwala Yojana ni twi jang le. Hingkhe chwng lukurok ni khuktwi nugwi mankha tei khnai mankha je ek logi apply khlaimani bisingtwi baksa khe mano wngya khe baksa khe maya. Jara maya wngwi tongnai rokni bagwi norok tamo uansukjaknai? Maya bolte naidi, kaisa tongo chini thani o NIC reject, tei kaisa tongo OMC reject hinwi. Chwng borokni data jotono nahawi akawi chwng data entry khaio. Khaimani pore o jodi yang clear wng phaikha hingkhe to wngkha. Hingkha hingkhe obo to net ni samung. Ek loge o chwng 100 200 no bo khai maya, karon chini oro hazar hisab tongo. Hingkha hingkhe chwng khaite khaite hoito age piche kisa wngnai do. Hingkha hingkhe maya o kok ya, phaidi chini oro bo Aadhaar card simi twi phaidi. Aadhaar card twi jodi check khaiwi tamo borokni bahai bejal, chwng omo borokni Aadhaar card number naiwi wng khaikha hingkhe chwng sai mano ta. Hingkhe jodi maya rok wng tong hingkhe ba tamoni karone maya, obo chwng sai rwnai borokno, jodi mankha hingkhe to chwng ri rio. Norokni office ni bwkhaktwi khlai miya lahar kasnai rokno tamo sawi lahar kasakha sir? Borok to eko ang thasing bo sama hai, je 342 ta ni o kok phaichua gata. Hingkha hingkhe miya o gas kwrwini bagwi borok malang liya. Hingkhe khwna o phai tongo ani wngkha, load phai tongo. Emne tini manjak, tini to Agartala ni phaite phaite bo hor wngnai, hingkhe horo tang bo swk ri manglak, hingkhe khwna o borok no rinai ta. Sir, nini simi, please. Ang Solenta Gas Agency ni proprietor, Brazil Debbarma. Hambai. Jeba khupo no, jeba kautma rao bo chini Smai TV ni deing yo kasari ni mchu khe, phnuh ni mchu nang mi ong khe, bo screen wo contact number ri ye toingmo bai nrao krunglai mai nai. Jeba ni kautma pho Smai TV khakchang ye yachaoh sa ou, joto no khakchang ha.